Boshabure khorok noi tei bosai thongarok kalaijak no tei buku lipika debormani nukhungo amushak jungjalok kalaijak mokoni mukti kalai kapna nangkha kok tamangkha 12 takar jola bai khobjak konoram kamini hati bar niromui buku lipikani bosai bishurai debormani achumsa kaini mokol hamya angai nugya angai thango bosai thongarok kalaimani bai nukhungo jungjal tei birman phai borokni naithok nukhungo monaksai phaika abo hai jungjalo kalai bukhuk lipika deborma koktama thumnai rokni bisingtei 12 takar jolani MLA Biswajit Koloi tei lukurokno chubachu sankha borokni nukhungo kisachak chubachu ridi koikha khaganang mayaganang lukuro kisachak chubanani bagui sahorka bukhuk lipika deborma khaganang mayaganang lukurok norok chubana mujui tongkha ke chubanani bagui borokni account number angkha 80190118551124 IFSC code UTBI UR RBTGB Kokduk number 9366228288 Sini nukhungo sung ali besamang niti hanya kos kai pasai tokha sini nukhungo sokka hamia ani busai bo sok serai sekang mai kengi thangka tamini sarai ang sasung gurui tabuk tamke tangi sarinai ani besamang ni yang tamke pusinai ani busai bo tabuk khai ke thorok lai tokha takhuro ani kisa subadi ang tamke solinai ani bo lun bo tongo sabta lun dong ang pun najak anu kisah coba badi takte bukusang sini purba takazolani 12 takazolani sini sare mele bo kisah faine pedi sungna emne bisi busuklen kha tauni ni logine oma herok nu gyarok manle bisi ko dui sabta kha nge tabuk nongni nukhungo tabuk jungjal kotorong mai tongla jatana sini ko tabuk jungjal kotorong jong nka aji mongroglo bahake khail tongla kanaro poma ke chai tongla jatabu hano ko kosto mosto ko bunaro kisi mai rok tango ha na sai to kata tam khani cha pusabo ba pusab pori na nang abu businta khai londok sonali businta khayo kita mo khai sare na an busambang ni mang ni ang tam khe bunai boni babu bo mokon lugya ang matana thaga sare bo sikonan busakusu tiro ko de klai thido buni numan hai tiro ko de kulung na apurok mawan subo mai ta tei nini shaini bungke an shaini bung bisrai de burma o kamini bumu kandram para na nke bolokhe jompoi na nke nini bumungke ani bumu lipika de burma nke nongni busaro korupsun ka ani beri mamang beri mamang pori jo tongbai okara ke kelas 10 pori tong kelas 10 pori tonggo kusuke kusupori aku pas bosor sekaku ingke nang tabo haste hapang hai ke balu korokan la so mani nang tang ko kusarna musung kisa saikna go lukurong na kesana musunga ani lukhung kisa phaine pedi hinai ana suba phaidi phaine pedi ano sini buma bodol po phaidi dai pedi ano ang buma bodol lo bang koyo sin sarke tidet no bang koyo sin lukhung nai ne pedi ani busai thorok laija agta ma kesanai anu kisa suba phai pedi dai pedi ano sampai